Und somit grüß dich zurück zu Tomb Raider. Wir machen jetzt weiter. Wir sind da in der Festung herinnen, da wo ich gestern gesagt hab, dass das so eine irrsinnig geile Atmosphäre gehabt hat. Da mit dieser Armee. Kurzer Augenblick, bitte nochmal speichern. Also, gleich mal vorab. Das Spiel ist eigentlich ganz gut. Was mir aber ein bissel stört, dieses ewige Zwischensequenzen reindonnern, diese ewigen Quicktime-Events, das hat mich damals schon ein bissel angezipft und darum hab ich's ja damals aufgehört. So, wie schaut's jetzt mit den Waffen aus? Es kann nimmer so lang dauern eigentlich. Und Entschuldigung, dass ich nicht alle Gräber gemacht hab, das wär ja in Teil 2 und 3 auch so gestalten. Nein! Sam! Sam! Wieder rein, retten Sie. Okay, Jonah, da kommt sie. Geh ans Geschütz. Ich nehme die Seite. Melde Ziele. Kommt schon, ihr Schweine! Achtung, rechte Seite! Ah, es schaut so. Das Leveldesign ist ein Hammer. Ich mein, mir gefällt ja sowas. Alter Vater. Oh oh. Lara, halt die Goschen. Das wird ein bissel sehr viel werden jetzt. Ah. Okay. Ja, das kann jetzt heiter werden. Heiter mit Eiter. Ja, was die Schaden machen, das ist ja nimmer normal, oder? Ah, Drecksau. So. Bist du deppert, da geht's ab. Ja, ich kenn das alles noch nicht. Also wir werden sicher noch drei, vier Mal sterben. ich glaab, wann ma in Bewegung bleiben, han ma a bissel an Han ma a bissel an Vorteil, weil dann kenne ma nämlich an noch em annern angehn, weißt? Verfolgt mi da wer? Na. Braucht aber trotzdem Munition. Dreck. Da san ma voll. Un da san ma voll. Wir locken se jetzt irgendwo hin. Mir jetzt wurscht. Wo san se jetzt, die Hundling? Oh. Es macht schon Spaß. Also, muss ma lassen. Wo is jetzt der Große? Eins, zwei, drei, vier. Aber was die Schaden machen, das is ja aa net. Was die Schaden machen, das is ja aa net normal. Ich würd's ja gern am PC spielen, aber ich weiß net, ob das mei PC vertragt. Aber ich hab mir net umsonst alle Konsolen aufgehalten, die ich daheim hab. Gott sei Dank war ich net so blöd und hab mir neie Konsolen gekauft, weil du hast ja nix davon. Außer unfertigen Scheiß. So. Scheiße. Ja, sterben musst du sowieso, schneller geht's mit Marlboro. Wo is der? Da hab ich jetzt grad noch an gehört. Wie viel Schuss hammer denn da? Genug. Sicher! Kruzifix noch einmal. Kurzen Augenblick. Ja, wir müssen uns halt Stück für Stück noch vorkämpfen. Jetzt bleibt sie am Staa hängen, ich halt's net aus. So viel Zeit muss sein. Wie viel Gegner wollen kommen denn da bitte? So, hammer jetzt noch Minuten? Oder kommt noch a Wellen? Na, jetzt kommt der große Endklappstuhl. Wo is denn der Große hier eigentlich? Na, ich will's gar net wissen. Genau, Lara, lass einmal deinen Frust raus. Ah, da, schau. Ja, und genau das sind die Dinge, weißt? Das zieht das Spiel so an, warum lassen die den Spieler nicht einfach gegen den Großen antreten? Sie müssen da in einer Sequenz zeigen, wie man es machen hätte können. Ne? Weil das sind genau die Dinge, was die Spielereihe so runterzieht. Und genau deswegen hab ich damals auch wieder aufgehört, hab ich schon erzählt, ne? Du brauchst die Tür nicht besteigen, Lara. Ach du Scheiße, was ist denn da passiert? Da hat irgendwer schlechte Laune gehabt. Genau. Ich find die Story aber nicht schlecht. Sie ist nicht schlecht und sie ist auch nicht scheiße. Sie ist unterhaltsam. Da unten ist noch so ein Radl, warte mal. Ah. Ah ja. I understand not. So. Ich muss irgendwie da raufkommen. Ja, lass dir was einfallen, Dirndl, für das bist du da. Hä? Ah, da liegt noch ein bissl was. Diese chinesische Töpferware. Ja, das interessiert jetzt kein Mädchen. Und so ungefähr werden wir die nächsten zwei Teile auch machen. Ein bissl was dort, ein bissl was da, aber prinzipiell liegt mein Empfinden dann doch eher auf der Geschichte. Den Sprung schafft sie ja nie. Nö. Sag amal, bin ich schon komplett verblödet? Anscheinend. Das muss ja so irgendwie funktionieren. Wart amal. Ja, es is halt immer nur was, ich denk in vielen Situationen, so wie dort zum Beispiel, einfach zu kompliziert. Tja. Es hat mit dem was zu tun, aber wie? Bei den Sprung schafft sie net, das weiß ich. Da haben wir nirgendswo was zum Festhalten und da kann sie sich auch net festhalten. Hä? Kapier jetzt net ganz. Ich bin zu blöd dafür. Da is nix. Da is aa nix. Also nur e paar Kerzen. Also irgendwie will mir das jetzt net in mein Kopf. Kapier ich net. Schnauft da hie wie die Kassandra in Odyssey. Ja, aber was hat's damit auf sich? Ich versteh's noch net. Ja, weißt was? Ich werd mir das einfach einmal anschauen, bevor ich da jetzt noch e Stund um und um scheiß. Und ich werd das Ganze jetzt mal da kurz beenden. Und ich werd mir das einmal kurz anschauen, wie das da funktioniert. Genau. Und in der nächsten Aufnahme machen wir dann fertig. Bis zum nächsten Mal. Baba.